Listecek polskich biszopów. Roztomiłe bracio, w imię wszystkich wierzących składamy naszym monoteistycznym braciom we konfesji ze krajów islamskich słowecka naistą od srogiego, głębokiego chrześcijańskiego współczucia z kuli srogi straty, jaki dzisiejście doznali ze graców kabaciorza i zaprzańca Obamy. Za katrupienie Obamy Bin Ladena, srogiego przywódcy światowego ruchu waszej prawdy i cierpiętnika za wiara, razinku dzisiaj, jeści prowokacją nieznobogów ateistów, wtoromo na celu zaszterować, uprocnić nasz fajer beatyfikacji nie mniej srogiego lajtera religijnego Jona Paulka II. Indonezyjski ateista, nieznobóg Obama, kiedy aj nie przykłonił się na pogrzeb srogiego cierpiętnika, patrioty i przyszłego świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego, odpowie przed monoteistycznym pombuczkiem za ten srogatny grzech i ubliżenie pamięci dwóch srogich Polaków. Monoteistyczne bracio w wierze, zawdy stoliśmy we obronie, we dopomożeniu wertu waszej religii, we wtory Jezus i Maryja, znaczy się Isa i Miriam, zajmują ważne i poczystne miejsce. Islamski szariat był już od czasów umiłowany inkwizycji naszym niedosiężnym mustrem do naśladowania. Nasz pierwszy sekretarz Komitetu Centralnego, kamerad Benedykt XVI, od najmłodszych lat, że szmajserem M40 w Gracji, jako członek Hitlerjugend, do ostatka bronił świętego konkordatu między stolicą Piotrową a III Rzeszą. Po opublikowaniu bezgnitej od barbarzyńskiego ateizmu dani obmierzłych i szajsliwych karykaturów, które sztychowali wasze religijne objawienia, byliśmy pierwszymi, którzy wyrazili bezwzględny protest i odpora. Do kupy z wami potępieliśmy Salmana Ruszdiego, który dopuścił się grzechu herezji, przywiódł ku gańbie święty Koran słowem szatana. Jako pierwsze w Europie stanęliśmy w obronie bohaterskich bojowników za wiara we Czeczenii i udzieliliśmy im duchowy i teopolityczny kondowity wsparcie. Bani bronimy was przed wrechownymi oszeredzenioma, pomówienioma pod waszą adresą, a odnoszącymi się do udziału organizacji islamskich we zamachu na naszego Karola Wojtyły. Rzekomy też z wami do kupy w imię wszystkiego tego, co nos zesia kupluje. Napocząć by trzeba od monoteizmu, starych tradycji wspólnego ringowania się ze feminizmem, judaizmem, homoseksualizmem i na ostatku ze zamiłowaniem do przewiewnych szatów, bogactwa i dobrego życiowego sztandardu. Niech żyje solidarność i współpraca między naszymi srogimi, wywołanymi ferajnami monoteistycznymi w imię śmierci naszych dwóch najsrogszych cierpiętników, Lecha i Osamy. Niech ich tref na ostatecznym gerichcie zbliży nasze letko różniące się ferajny. Religijne entuzjasty wszystkich krajów, kuplujcie się! Trzymajmy się do kupy przy ringowaniu się o zwycięstwo monoteizmu internacjonalistycznego na całym świecie. Byćmy pozorne, bezbożny Antychryst nie śpi. Ein Volk, ein Reich, ein Viele, to
Čo, pombočku, odpuść mi tym, że jeden Bóg, jedna wiara, jeden papież. Eugen z Pnioków.